Thank you. Dini nak diapor pabanding, ané wani belah, beling. Oh, tolih nak tukang tolih, tolih. Udah pulang nih, beling. Engkén. Mawang di loros. Masa lu, ha? Ané kaya orang beling. Betul, tukang tolih, ha? Tukang tolih nih. Ah. Pak. Nah, saja beling, Bang. Sing beling. Apa adané? Empung basah. Aduh, Déwa Ratu, makasih apa? Nih, tapi bagus, Bapak. Ah, ternyata dia dari. Engkén. Engkén maksud lu, hé? Ternyata dandan nyontoh dia dari. Tawang. Asal tepuk yang ada dong. Ijo. Yang lah umah dong, masih nonton tas dong. Oh, iya, oh. Tuh, orang ijo beling kan, tuh, tas. Nak pulang bapak itu. Oh, iya. Oh. Ada nih. Ya, nanti orang beli barang. Bang. Makan anak. Lu ngai-ngai dia. Doang dong, nakal. Duitné sing ada. Eh, lu jangan salah, Mirai. Maksudnya? Oh, jangan salah. Oke. Hari yang apa kapan, ya? Pak, saja Pak Beling, Pak, gitu. Begitu. Ya kan, pandang-pandang gimana mata itu bertemu mata, gak ada juga. Ternyata ada lain. Oke, Pak, ya. Matan Yona ya, kan, sematan yang ini. Eh, ini orang mata. Mana yang mata nih, lo? Eh, ada orang mata nengeng sing tadi. Ada ribet. Alus mata, nawang alus mata. Pas nama masa alus ya? Yé, makanya belajar, yé, alus mata mau notan. Masa alus mata mau notan ya? Apa alus mata? Hah? Kalau penyurianan itu. Asli. Apa? Yén alus mata. Aduh. Muka paling dah ya. Eh, alus mata. Alus mata apa? Pacek. Hah? Sing ada alus mata kacek, eh, naik. Berarti mata alus, sing mata alus itu pacek. Alus, sing mata. Sing alus kenas. Apa? Lemah. Sing ada gitu, alus kenas, lemah. Iya, Bu. Bicaranya nama kabar alus. Nah, nama lu. Ini, Bu, gara-gara tukang suling, ya. Pas keras daya tariknya, kayak ke gelangkanan, es mana. Ah, pokoknya kan jagung hitam aja di. Apa tuh? Yang ada jawabannya berdua sini, dia berdua ini maksudnya. Aku jadi salah tingkah deh. Oh, salah tingkah. Adi salah tingkah. Ngoyong di itu pecalange. Begitu? Ngoyong di bucu, kur. Aku kenadan. Oh, itu ngoyong di itu, kemarin dulu kan ya. Hai, ketemu lagi. Ternyata mantan di tekotokan ini. Tekotokan. Sing nawang ini nak liu nak dewa, liu nak agung. Sing dari orang tekotokan. Eh, pokoknya yang bodoh kan dia nanti bisa bahasa halus, yang bisa bahasa kamang kan yang bisa. Ah, ini kasar-kasar. Sing begitu. Eh, aja. Iraga ngoyong dini, dadi wang jero, dadi sisya. Malah aja kéngkén pantesné iraga ngomong. Bahasa halus, ané manis, tolong lu pang nyak jegég. Oh, bahasa halus. Ané lembut. Ané lembut, ané manis. Ané manis. Kéngkén carané iraga pang, pokoknya pang dadi contoh dini di puri dira gitu, nak ngomong. Oh, yang bahasa halus itu? Yang, oh, yang halus itu mantap. Ah, jadi yang kalau lo kéngkén carané halus. Lo izin kan, Mas? Ah, pang lembut. Oh. Beli. Beli. Gitu maksudnya, kan? Halus. Eh, sing gitu. Beli. Beli. Nah, apa tuh nih? Nih, nih. Nih, nih. Apa nih, Dek? Tuh, salju lu. Abang, sing tadi hujan, abang, tadi hujan. Tidak boleh salju, salju lu. Kalau ya hujan, abang. Oh, ya hujan. Kamu ini kan, Dek. Ya, sing tadi kan hujan, tadi bengek. Jelas aku deh. Jelas aku deh. Loh, pasti nih, Mas. Gila, jalan, Bapak kamu dagang madu ya? Soalnya bungut kamu seperti kuku ngawan. Benar, Bang, ya, Pak. Katanya manis orang. Eh, gitu. Ini caranya benar. Eh, cewek. Eh, cewek. Bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Wah. Kok tahu? Kok tahu? Karena kamu senyummu manis sekali gitu, nah. Oke, itu. Cara kungkungan bungut apa cara kungkungan? Eh, ini masa wak ngewadu ada cewek ini, masa ngewadu tuh, nah, ini rayu, nah, ini. Eh, cewek. Eh, benana rayu, cewek kéngkén carané lembut gitu, nah, masa kéné carané dari cowok. Eh, sing menghargai perempuan yang penting. Eh, kamu lah. tekan gong aja sibuk. Apa yang orang beli busan tuh? Hai cewek. Ah, sing gending nih ada orang beli. Ada busan tuh. Ah, sing. Ane ini gendingan, dan gitu ya berjalan. Apa siapa? Oke, nih ya. Manis kanyem atine, cara omah. Biar tondén goyang suba leklok, yang penting ngidang ke lemah. Eh, aku ke lemah. Eh, beli ini berapa ya? Beli sumpalangan souvenir. Artinya? Ah, main juga malu beli. Apin barang beliné gedé, pin malingko. Ah, yang sing kepel sing kenyir beli. Pengonangan kampung Bangkok. Begitu. Beli. Di peken Bangli. Artinya? Jangan ngelawan. Ngelawan. Enak ada capung kan ya juga preman. Itu. Aja nang ngelodang angin ngauhang dulu bahalo. Artinya? Apa dong? Rumah pun. Jaja uli, jaja gini. Artinya? Satu, satu. Baik dong orang itu. Iya, kan mantan dong berpasang di sini pura. Macam-macam kena. Ada yang ras ke takjil. Wé beli nguda tumben tepuk tiang beli ngemagus-magusan. Sampai kenyem-kenyem orang bagus. Sing, dingeh ini. Ah, cerit, cerit, cerit. Kenapa? Cerit, cerit. Balik saya beli, balik saya beli. Kuda nglampianan uling dija kurenan beliné. Apa lo muaniné? Dija jani beli manongos. Iya ning. Ceplok sandal jangan lupa. Bli, ada nak teka, Bli. Nyén to. Cang. Cang. Ini belum bang, lah, malu nakon. Sing kéto, magending malu. Apa magending, lu telah gending. Wéh, bujang lu. Eh, bin mani nak bin odalan di dalam. Ah, bin mani jangan sing ngalih nyén. Bin ngai calon arang. Pas, pemukong masyarakat malu. Orang, Bli. Akhirnya jero, jero né rauh mriki, dados mriki raga ka pura dalem, nak wénten napi sebenarnya. Yang main kalau magending, anu, oh, magending. Oh, kalau magending banyak lucu. Ah, racing. Ah, magending, magending banyak lucu. Lang, tenge si besu. Magending, magending banyak lucu. Ah, pecah. Beli nak. Yang orang main, pang magending, pang lucu. Bolong. Batis, batis nyangking. Batis tuh. Nyiri sempet lah gending sih. Cek awang. Ini habis, ini habis yang magending. Iki di rumah jero. Nah, jadi magending Pak Yuni. Ah, jero nak kenang tiang. Tiang wantah widodari saking swarga loka. Wénten iriki dados tukang sapu, tukang bersih-bersih, tiang di swarga, tiang mesti kanggo. Gawe DKP. DKP. Gawe DKP. Tukang sapu. Oh iya, sapunika jero, titiang mriki ka mercapada. Wantah ngreresik iriki ring pura dalem, mana wénten, wénten, wénten purun niki mriki, pang tenget pura, pang madué wibawa pura dué. Wénten ampurang titiang, wénten ngelangkungin titiang. Titiang wantah parekan masih wénten iring. Wénten iring jero. Oh, raga parekan. Eh, mandi aja. Ija Gusti jero, eh. Aduh, Gusti Patih, mudah-mudahan. Arep lurus. Wénten anak istri sareng kalih Ratu. Sambuk kadi Déwa. Wah, iya mana sambuk katerak meli mana yang sambuk. Sambuk. Oh iya, iya, sambuk sembarangan. Kakek mau beli. Luar biasa. Mana janten beli daging kayu titiang. Sambuk kumbang telu punika boya wénten biasa. Wantah pungalan Prabu Kediri Raja. Nika gumanti tunasina nganti awet ida. Itulah berarti ritatkala titiang mawidi brata sastra beli sampun abibayu beli. Iya, iya, tinggi rarung. Rarung, nggih. Kita menawa basa nyelar budak Tegal. Mirip budak setegal bebelaran. Eh, eh, Mantri. Dah muda mirip matan cainé. Ulah cai tekenang kaca kaca, ulian cang anggon pedas sedap. Musuh mula nang alih gedong né, cai malu kedat mata cai, Mantri. Mara kedah, mara ngeliat mata yang dunia kengkeng. Ngidam, pulas. Sing pelih pikayun telah pisan. Napi sané kayunin Palungguh Gusti? Dadi ana wong palistri di Kahyangan Pura Dalem. Inggih. Paman sing natasan. Yén ada nak luh lapat-lapat di Pura Dalem tengah lemeng. Né suba cirit nak luh, tangkil ring Ida Betara Dalem, tangkil ring Ida nunas panugrahan ring Hyang Betari Gusti. Titiang nénten uning Ratu yén sapunika. Yén ten sangkaning Palungguh Gusti puniki natasan kepapan titiang sauninga. Wah, yén samangkana kita larung. Katang-katang pada siji. Warahakena, warahakena ri dan tapi sira walu nata sira. Wéh, ada mirip. Orang ki Ratu Nyi Walu Nata Sira. Orang kekenang Ratu Baki. Yén anu nah. Bagi rasa nak buka baki. Bakal ngarepin ada buka cepat. Ira ada pasti bocor, sing lupa, Yo, sing perlu. Samangkana yatna yatna begitu. Menadi aku. Yén tan patih mati gunung. Ngatan umur setahun. Kalau dadi apa ini? Saja cai. Boleh jani penadian Ida. Nah, dané Rakriana Patih mula sing Sing bohongan mati nak buka nyai. Iya, iya, iya. Adi kéto lagi. Oh, menadi apa? Iya, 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 iya. Dadi gedés Garuda. Aduh. Kena beli, kena beli. mabareng. Iya. Satu, dua, tiga, empat. Ada ciri jang renteng bungut. Ada jang renteng bungut itu gini. Eh, mundur, mundur, deh, mundur. Ah, pasti ulap. Saru lampu ya telah sini. Ulap rasanya. Ulap, Pak. Ini mundur, mundur. Ulap, ulap, ulap. Dia makejang toli ke bungut sih. Iya. Kanan, kanan. Kanan. Sekarang. Dia makejang gue gaé ngomong-ngomong lagi sekenan. Biasa bohongnya aneh gitu. Sabun mangkuk. Kayak gini nambah dori di dua saya. Mumpung jani si Mang Ayah. Eh, ini, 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 ini. Gading. Gading. Tunggu, tunggu, tunggu. Gading. Eh, ini, ini, ini. Kamu gading nih. Gimana kita nyoba, kita apa sih malu? Pakai sapi tuh. Sapi. Ada yang bikin gue munyi. Coba dah, ada. Yang mabading sampi, yang ke muka enggung. Tahu jauh canggung mungkin. Ya, coba, coba, coba. Aduh, nanti mikirnya mikir sampai jak belum. Yang penting sing lu, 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 lu. Kemar, kemar, kau jadi. Bandingan, bandingan. Yang mikir mau banding, mau banding. Yang mau banding lu. Bandingan. Kumpul mau banding sampi munyi. Ai. Keras tuh. Kaget susah. Tapi baik, nyaman sini deh. Senyum nih. Satu seri, satu seri nih. Nih, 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 nih. Tapi di abuan deh, ninggal pergi dong, liu-liunan ke sana nih. Iya. Maksudnya, beluung tuh. Sampi. Beli sulan, wah. Belum kodot deh. Loh, mau tadi ngomong. Kuliso. Belum doro deh. Ada. Aduh. Dibeli deh. Aduh. Né botol. Ah, surat apa, Ci, Man? Surat cinta. Iya, Man. Cinta kan gede banget. Sisir. Sisir. Sombong, goblok. Surat cinta buat beli golék. Yang sih surat cinta, Man. Apa kalian mari jero beli itu, Cen? Ini, Man. Surat utang. Surat utang. Surat tagihan. Surat pedagingan banten bahan. Surat tagihan. Yang dari Sinoman, mending belum pekan dagang basir, basir beli bébék, yang siap, jangan beli baso-baso lah. Nah. Ini kan mani, itu berada kalau di Cina. Jangan di Sinoman. Yang Indonesia, Cen. Surat cinta. Ini surat pedagingan banten. Mesra, mesra, mesra. Tapi mesra cang sing irungan dia bisa seru, apa ada seru? Seru kilo, bawang, bawang 2 kilo, suno 4 kilo, kondom menerusin. Baso-baso apa ngawur kondom? Eh, sekarang berlima punya surat cang. Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan. Indonesia, Icen. Di Sinoman. Apa yang kamu bilang? Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golék bagus kok ban beliné Waluya. Kucit kuluk bang bungkok. Ini jero Indonesia, Icen. Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golék manis kenyang beliné Waluya. Kunak kanda wali. Kan masam pahit. Eh, jero Indonesia. Hasil dong hubungan terus baca surat cinta, baca surat cang. Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan jero Indonesia, Icen. Beli golék lemuh ukuran beliné Waluya. Sumati lindung jubel. Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golék tegeh ukuran beliné Waluya. Ding jelepung katik sate. Maksud pedagingan banten itu bikin maksudnya. Maksud yang satu maksud. Katik, si malu. Nah. Surat cinta buat beli golék. Surat pedagingan banten bahan-bahan jero Indonesia. Icen kan dari Sinoman. Beli golék bagus kok ban beliné Waluya. Kucit kuluk bang bungkok. Jadi cang beli anak cang dari Sinoman apa hubungan? Anak kiri-kiri carané, carané. Iya kan? Pang kaén dari kucit jak kuluk belang. Jangan sih man surat. Nah, nah, cang aja, cang aja bandingan cang, baru ngomong sama Ci. Énggalin, énggalin, pang kaén dari kuluk, énggalin, énggalin, ini surat cinta buat cang nih. Oh, nah. Kuluk, kuluk, kuluk bang bungkem, kucit kuluk belang bungkem, kucit kuluk bang bungkem. Konen cang ngomong. Surat cinta buat beli topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan pati. Beli topok bagus, goban beliné. Sing cara kucit kuluk bang. Berarti benar tulisannya bagus. Surat cinta buat beli topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli topok manis kenyang beliné. Sing cara lunak kan. Manis. Si lumbung. Ah, kamu ya dua macam. Surat cinta buat. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Tuh, dia suot. Kucit kuluk bang. Di tengah samudra tu. Ané nyilang napi sané kambang. Ané kambang. Ané kambang sakadi Adam Air anyut. Léak manca warna ya ingan. Eh, jani ada léak manca warna. Madyaning bumi kanang muaca. Di tengah tongos léaké jani. Angataksahananing babai. Ning ataksananing babai jani ada. Angataksahananing pamali. Pamali makejang. Lah, pada wangsul lakana sahananing panca maha butanta. Nah, jani uliang, waliang, sahananing panca maha buta. Wenang kita inemah dening sira Sang Hyang Rohini. Inemah juga kita ring Betari Durga. Wus kita inemah. Manying ya inganika ring sariranku. Nah, jani wenang I Déwa nunas panugrahan nembah ring Betari Durga, di suba suud ira nembah mai majelem di angga sariran dadi Gusti Patih. Angamong bayu sabda idep. Awinan madan bayu sabda idep. Om Yang Sang Iswara ya namah swaha. Yang Ang Brahma ya namah swaha. Yang Tang Mahadewa ya namah swaha. Yang Ong Wisnu ya namah swaha. Yang Yang Paramasiwa ya namah swaha. Eh! Walu nata kaingan sok. Eh, déwa, déwa walu ning nateng dirawi. Wah, aku karena makruh. Béng-béng angkoping dini jani. Yan kéto pejah. Yén béng pejah nyi mati. Katanya déning sira Sang Hyang Jogor Manik. Takéning ring Ida Betara Sang Hyang Jogor Manik. Warahakna. Orang. Baskara maguna mralaya ya inganika marganang praja. Sekalian tuh. Sekalian. Nggih. Pada di diam lain. Mangli lu. Ya. Anang akan memangnya dosa. Nah, kapan sing liu lah dosa. Maksudnya inget? Dosa nih. Yang kita berdua. Yang mati dia, wow. Wan ngurung, kelepuk kemarin tawang tawah cara kok. Nah, sing denenan ini di kawah Dumuku nih kan ngoyong apa bekas nih dia? Alon-alon, Gusti, terus. Alon-alon, Gusti. Nek dari Gusti Patih cara pojok. Alon-alon, Gusti. Wéh, dadi ada jelema teka naké buka jani, wéh. Wantilan prapta mardikanang pramane. Dadi teka mai di pasira bang tiangé. Iya, nak ana sisal di pengawasan sih. Mirip apa pelih tiangé? Iya, iya, teka. Nak ana sisal. Oh, sekali maguna kayana patih kang kadilannya. Wah, yén sing pelih ban tiang narka, I Déwa teka mai sing ada lén né pepatih Kediri Raja, Baskara Maguna. mai. Yén nyumbang kéné ulat. Yén kékéné buat kawi, prilaksanan ini, Boné. Lutu, pakitaan ati patih. Bocor, I Déwa, ané madan patih. Lantas inget ring darmaning ksatria mautama. Yé, inget tekéning darmaning kasinatria mautama. Apa? Apa? Ira wani aturang. Iya, iya, kiri kanan yang atuh. Bani nebak-nebak sang anak sedeng sirep. Walu nang koi mati. Walu nang dirah, Déwa. Ngarura rupa, rupa ada. Wis saja ngarura rupa, gopar ini, Déwa. Rendah, Durga Kalantaka. Wah, Durga Kalantaka, Déwa. Alah, lelet lidah nutup pertiwi. Mesu melelet lidah Déwa kadi rasa antep di pertiwi né. Apa, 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 apa? Apa orang Déwa? Sira taskara maguna dudu kasatria mawa tamu samangkada. Wih. Wih. Yén orang Déwa sing satria utama. Wah, kakak kan tante mangruwa. Jadi beng-bengang kopeng Déwa bukan aduh. Sing salikanang laksananta. Anglaraken darma iki. Liu pelih pajalan Déwa nglarang ané madan darma weci. Weruh kita anglaraken dasa aksara. Nglarang dasa aksara. Sakéwala sing salaksananta. Luwih nawang dasa aksara panjang aksara sakéwala pajalan Déwa. Darmaning pangiwa ya ingat. Darmaning pangiwa jalanang ini. Sekawala nuduh darmaning pangiwa. Sakéwala sing masih pada pedarmaning pangiwa. Mapan yén wong pangiwa? Yén saja Déwa nglarang pangiwa. Tan kita amejah wong tanpa dosa. Sepatutné sing dadi Déwa ngamatiang jelema sing ngelah beli. Menang kita tanding duren sama-sama ikanang kawisesanta. Yén mula Déwa marasa wah, ané patuh kawisesané do lawan. Walau kita lepio déné. Wali Déwa sah. Di samang sira Hyang Durga. Ida Déwa sah di samang Ida Betari Durga. Menang kita berbeda. Dadi Déwa ngrusak berbeda di jagat. Yan manusa tan anangun ikanang yan. Yén ada manusa sing nglarang yadnya. Iku wenang kita ngrudak. Oh, mula tadahan Déwa dadi Déwa ngrusak. Asara mangkuna dateng mari kenang Wisman. Prayo mejah dengan itu. Ada lén dia teka mai mula lakar matiang déwék. Taskara Maguna, wéh. Dadi liunang munyi ukudan Déwané. Iya, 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 kebalupa. Mirip Déwa encap. Wah, si nama kedua, beda. Mapan ada bacakan di guminé ané madan Rwa Bidéda. Wala pangiwa, wala panengen. Ada pangiwa, pasti ada ané madan panengen. Malu kuwa sing ané. Ikang dasaksana, matembang ikang pancaksana, pancaksana matembang ikang triaksana. Triaksana matembang ikang triaksana. Pangkah, akasa, pertiwi, dua pineda nunggal maladi wong karengan. Yoi, Déwa masih encap, ada aksara, dasa aksara, panca aksara, triaksara dadi dwi aksara, ané nunggal dadi éka aksara. Wong wedya. Kita ngweruhaken Rwa Bidéda. Oh, Mak, sakaya. Taskara Maguna weruh anungi lakna bapa angkasa tekaning ibu pertiwi. Ring sariran sira rakyana pandé. Mangkana. Lurus, lurus, lurus. Taskara Maguna. Iya, cukup. dadi ratu. Betara Durga asung katanugraha. Maring Siwa tuanan kula. Aweh ring kita tekaning I Calonarang. Durga Dadua, Durga Kayuda, Yuti Srada. Panyongsong awak sariran. Pada nyugetani, pada nyakiti, pada ngalang-alangi. Pada ngadakaken lara roga kajengel ing tempat keraman. Wah, aduh! Manusan Ida Hyang Paduka Betara Urip Waras Kidul.